Abanin, tuni lha a hiche lai mun a ngailutna jal a hung kikhom ho jouse, alen aneo, ate akhang, ibonchauvin ka ngailutna chibai kahin bol uvin ahi. Tuni lha hi mi tamtah hi ilungdon maithei u ahin, ipi jeh a chapang, numei chapang hi a hitia khu mi lah a hung dingdoh ham iti maithei u ahin, ahivangin, ka naopa hi athusim ho jong ina het diu ka tahsan tan, ajeh chu social media ho a jong tampi ana viral tan, ama hi ahung kondohna gam hi mun chom ahi e ti chu ihesoh kei uvin. Chulai a kajena ding hi kei naonu aneo pen jipa ahin, chuteng le kei jong hi mi tamtah in eihet ding jong ka tahsan in, eihelou ho a dingin self introduction tabang hung kinei leng, kamin hi Vanlalmalsomkimi Khongsai kahin, tuni a isun u, tuni a ichan u, gollhang aum talou, nampi dinga hinkho phal, Kamlengsat Lunkim apalen chanu kahin, ama hi ihet ma bang uvin, hiche lang gam mi ahilou jeh a hi, insung mi, kei jong hi kanu le kapa tupet na hi umlou ahin, hiche ka naote ni nupa hi, ajinu hi gamchom a natong ahi jeh a, cha naosen anei lhonin, ama hin tua hi in construction abol jeh a, hiche ho vekai a chu um ahin, naosen don ding umlou jeh a, kanu le kapa hi naosen don a um lhon ahi jeh a, keiman tuni a hi hiche phat manlu tah hi, unu hina jal a kahin lo ahin, lunggel le ngaitona jong aum thei pon, jan hi a pat in ngol thethu in hinkho akimangin, tuni lha phat a hin jong sei ding seilou ding jong hi kahin hetlou maithei ahin, seikhel aum a hijongle mipite hon neina hetthem diuvin kahung tao masan ahi. Ka naopa hi kasei ma bangin ama hi, hiche ka naopa hi toh gamchom a patna, date 29 January a chu hiche lang hi hin jon a hung on ahin, hiche ka naopa hi ahung ding phat na chun, hiche lang eiho lamlha hi ahin ho ding jeh in, "He o, nang nachanga nache sangin ken nahin jui nge," atin. Keiho chun a upa hung kilhonpi a hung chu kahisah u ahin, ahivangin ama hi iboi tilouva pat ahin, adehsetna numei chapang ho akeu tol a hung kikaina video ho ana mu a chu ama hi pohnat, apohnatna hi sang behseh a, hiche a patna hi lungthim le ngaitona hi ama hin pre-plan, kigotna ana nei ahi, igam uva hi. Nampi natong dinga, ahilou ahile, VV ho a hi itih tah le, kalut in, nampi a dingin na katong in, melmate kadou dem tia hi ama hin lunggil tah a hi, kigotna ana nei jing ahi, ti chu keiho insung mite ho hin kana hetpi lou ahi. Hiche a upa ahung ni ahin, ahin jui tan ahile, keiho jong chun, a upa changa hung sanga chu ati a hung hinte katiuvin. Ahile, a upa jong hi alungdong ahi, ahung lhun a chun, "He o, kahung kilhon lhon a chun, inaosatpu hin, lamkah tuikah a gollhang ho amu jat sih le, he o, kuming katin, chulai hin kapang den nom jenge," ti ahin sei jin, kanaopa hi hoitah a kahil lou le, ahithei poi katin. In a hil dinga kahung lhun lhon ahi atin. Ahile hiche phat na chun asei ahile ama hin, a upa koma hin, "He o, ipi sei jongleu chun kana taponte, kei hi akile dinga hung kahipoi. Kathi jongle hiche gam a hi gam le nam ngailutna jal a thi dinga hung kahitai," atin. Ahile a upa jong hi alungdong mama jengin, hiche phat na chun kakomin ahungin, "He o," titi chun aseiyin, "Alona jeh kahe tapoi. Kei dingin jong anom poi," atin. "Nangin hilin eitin," ken jong in a kakouvin, "Boi, ipi dinga hitia hi um nahi ham?" atin. Kanaopa hi lekha lang sanga jong ama hin master recently a chu, MA History Honours a achai ahin. Hijeh chun ken jong, phalese le insunga jong lekha them loi tah khat a nakinei a, na career ding ngaito inlang, ipi nagel a hitia hi, hiche lai gamsunga hi pasal umlou nahisah ham? Gollhang atam atam ahi, nang namamo naipoi. Ajo teng ahile gollhang ho aumlou hel teng ahile, agampam a ho chu alou theilouva, nahung diu ahin, hiche phat chu ngah in, ti chan geiya hi kanaopa hi kana sei ahin, seilou te jong kana neipoi. Ahile hiche phat na hin ama in jong kasei chu angai ngai in, a upa koma asei bang chetna chun, he o, ipi sei jongle chun kana tapoi, atin. Ahile kei jong hi kalung adong tan, ti chu ahi jongle, mun danga nache lou ding, Churachandpur a hi kakoma na um ding ahi, katin. Ahile, chuphat na chun, a upa mama hi toh, KIC complex a khun agache lhonin, lamkai ho koma training chungchang ding thu ho hi, iti ho le um thei ding ham ti ho hi, enquire agabol lhonin ahile, hiche a chun, lamkai ho chun, tuta di dinga hi training hi kisuhai ahi, ahin tipeh kit uvin. Ahile hiche a chun, a upa jong chun he o, inaopa hi jachat jong um, ngol jong ngol hoi. Lamkai hon hitia ahin sei uva chun, training louvin, front line a neisol jeng theilou ham, ti pou asei atin a upa chu ajachat toh akiphat lam toh hiti chun ahung kile kit lhonin. Ahile hiche phat na chun ahung lhun a pat a chun chulai tah a chu tua, ama hi ahung konna gam ho jong kaga mention khel khel lou ding ahin kihethem jing u hitin. Tua aumna lang ho, tua incident sona lang ho, hiche lang ho, aboi a, pasal ho ahung thi thi lai tah u chu ahin. Hiche jeh chun ama hin, chulanga ho kache ding ahi, aboina a, ahin ti tan ahile. Ahi chulai dunga aum ding bon hahsa kisa a, aboina lai tah ahin sei chun kei chu kahithei mong mong tahin, nache lou ding ahi kati tan ahi. He o, nam natong dinga kahung kigel lhah e kati chun he nam eitin. Kathip beh ahile. Katoh ding thotho ahile. Akhohna lai lai a kache lou ahile. Kahung kipehdoh na hi ipi kana ham tin. Ama chun question eibol in ahi. Ahile hiche phat na hin. Hiche phat na hin ken jong. Ti chu ahi ahile. Na upa aumin, ama hi ucha pasal li lah a, apa hi, kapate hi pasal get ahiuvin, ali channa pa, cha ahin, chapa ucha li lah a, second eldest, achunga hi khat um ahin, ama hin, na upa aumin, hepa aumin, amani khat joh joh hi nahetsah ding, amahon grant nabol lou ahile, nache thei lou ding ahi kati tan ahi. Ahile chuphat na chun aman jong kapa neo chu akol in, a upa akol in ahile. Ahi chulanga umna nana chu, hiche langa pat na khun iti hin jahda jong leu hithei lou ding ahi tah jeh chun. Just information ape hitai ma chun kakihoupi tai atin chuphat na chun ken jong a upa hi kakol in, kapate ho hi hatlou lam ahi tah jeh chun a upa hi kakol in, inaovin titi hin asei in, naphal u ham, katin direct in kadong in ahile. He o, phal le hen, phal hih le hen. Mi hunga hung lhung ta chu ipi lo ding ham. Hin sol jong le chun in hung lhung lou ding. Hiche la chun koi koi jong le chun nahet lou kah a nachomdoh thotho ding, nalunggim ding, asuhna nahet lou ding. Eitin, chujeh chun, bol thei thei lampi ana ngaitopi joh in lang, ana sol jeng tan ahin tin chuphat na chun, a upa hi toh kakihou lhon in, ahile, hiche lang khel aboina mun khel khel chu ati jeh chun, hiti chun, u te ho, insung mite ho, chulang area langa ho khu number kahol lhon in hiti chun, date 5th February, na February nisim 5 ni a chu, hiche lai a pat na hi, a upa hin ticket alah peh a, ken a pocket money di ho thei kham kham a, kana sem peh a, kana soldoh lhon ahin. Ahile chulang khun aum tan, akisei bangin hiti chun, nampi na chu ahin tong in, ahile ama jong khamna thei jong nelou ahin kanaopa hi. Ju le sa jong ane poi, chujeh chun, ahi chulanga lamkai ho jong chun akisonpi mama uvin, ahung konna homa aga het uva ahile, nam ngailu mong mong tin amahon jong hoitah in, kipah tah in ana sang uvin, ahile chea chun, kaga phone jin ahile, boi, na umna nop nam, pha nam, kati ahile. He u, hiti chun neidong ji hih in. Ahiti dinga hi che kahi in. Kachena jeh nahe in. Anop le nop lou chu neidong jeng. Kadam a, kadam phot le anomsa in neigel jeng in. Kel a kathi ahile. Hiche kel a kathi nalai tah chu kanam natohna hiding. Kathi a gal a kathi a hijongle kalolhinna hiding ahi, ati in ahi. Tuni hin gel khat na kagel le. kapohnat lheh vangin tuni jong hi a message ho, aloi ngai ho toh aki chat nau ho jong ahung viral in hesoh kei uvin na. Aloi ho jong chu kalung chunga hi, nana kah lou ding ahi ti asei uvin. Kei jong hi tunia hi kalhiso ding hi kanaopa hin phal ponte tia hi lungkilet sah tah a kap louva kasei ding ahi tia hi lunggel neiya kahung ahin. Ahivangin mihem akihin control ha jin. Hiti chun ahung che in, ahile jan hi chun gel phat lou hel in hiche chu ahin kijah in. Ahile hichea jong chun hoilou top top in akium jing in hi na, lunggel le ngaito jong aum thei poi. Ahivanga chun kakilhem in kanaopa hi hiti di mong mong a hi hung ahin. Athanop dan ho, akipeh dan ho, chuteng ahile, agelkhoh dan ho, nam angailutna ho chu kagel ahile, alungtup amolso ahi ti hin kakilah in, kakilhem in ahi na. Ahivangin, a video ho kamu chun. A video ho kamu chun. Pathen koma kataovin. Nalim le namel a nasem mihem khat kibolna dinga val hitalou ham Pakai tin kataovin. Nei ngaidam in boi, kakitim jou poi. Tunia hin. Nei na hethem uvin lang. Kapohnat deh jong hi tuchan a. Gancha sanga nema eikibol hijongle, atahsa bah halkhat beh jong hi mu thei ahiloule leiset a pu le pate chondan a kivuidoh thei ahin um tahen lang hile, lunggel hin nop ding ahin. Tuchan a alung jong kiladoh theilou. Hitia hi insung mite jong mun chom a hitia hi ahin del uva, hitia khu lungdong tah a kingah jeng ahin, kapona mama in. Chujeh chun tunia hin kanaopa kipehdohna, a sacrifice na ho hi kamasanga lamkai ja um tahtah hon jong ahin seiyin, chuteng ahile message ho imaho jouse loi le pai phatah tah a pat in lhamonna kadon chu ipi ham tile, olmo hih in, phu la ding Pathen aume ti chu ahi na. Pathen in phu ala ding ahi. Ahivangin mihem hijeh in Pathen hi apetpet hin eiho hin phu la ding hijongle la jeng le ti hi ahin. Ahivangin Pathen hi a process hi a slow in na. A slow bana jong chu phu la ding, phu la peh dinga lom ihiu ngai hi. Deserving ihiu ngai hi na. Tunia hin kanaopa le aloipa thina hitia gancha sanga nemjo a jong kibol lou hitia, iti sei ding ham, melsetah a kibolna ho hi athon hung hi khante ti hi kei chu kati aja mama jingin ahi na. Chijeh chun athon ahilouna dingin, phula ding Pathen in ngansi uva ahile, Pathen in phu eilahpeh theina ding nam mite hiu hite. Asunga Pathen in itobanga phu eilahpeh thei ding ham iti ahile, Pathen lung, Pathen in phu eilahpeh nomna ding uva ihin u ngai ahi. Na, ajo a lamkai pun ahin sei bangin, itoh diu dol cheh ikitoh uva, ibol diu lam cheh a ihung kisah lel teng uva ahile chun, phula ding pa chu ever ready ahi. Ajo a ahin sei bangin, chomkhat igalmi teu athim ahile, eiho kah a iboi jing u. Pathen kihi jongle, iti phu ilahpeh ding, iti phu kalahpeh ding ham na, kigel u hitin hijeh chun. Tuni ahin, hiche, inaote niu thina, gam le nam a dinga, hinkho phala atohna hon ho hi, igam le inam uva dinga, kitona, kilungtona, kingailutna, kilungsetna, chuteng ahile chamna le lungmonna ahung hi teitei na dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Lungnat lhaset jeh a seikhel seival aum ahile, Pathen le ahung kikhom mipite ho angsunga ngaidam kahin thum e, kakipah e.